Nunas pakaryan jeroné mangda yakti-yakti. Ida dané krama taler mangda yakti-yakti ngayah. Puniki Hari Ratu Ida Dané utawi panitia beberapa ampek menawi sampun dadi ngaturang penampilan, ngaturang pemuspan dari Ida Betara Betari, durus duaning sampun wénten galah. Awit mangkin sampun dados inggih jeroné Bapak sareng sami menawi mapitalunan jagi atur sembah tugas. Wani ya. Ih, takut, Bunda. Bernama utawi mendapat nama Alamat Buahan, harganya Rp50.000. Dapur suci. Jeroné sami mapikayun nunas puniki jeroné mangda rauh ring pawaregan. Niki sampun wénten sané mabungkus. Sané ring dapur suci punika genah semeton pamedek sané Rp30.000. Jero Siki, alamat Banjar Bantas, Songan, ngaturang dana punia 50.000. Tur suksma. Sing dadi, sing dadi bel. Rauh saking I Gede Mardika. Alamat Alamat Guru, ngaturang dana punia 50.000 rupiah. I Gede Angga. Alamat Guru, ngaturang dana punia 50.000 rupiah. I Nyoman Anik. Alamat Guru, ngaturang dana punia 50.000 rupiah. Gus, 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 Gus. Cep, cep. Cep. Ini ya. Dia guna. Sambung, sambung, sambung. Tuh, niki pecut ya mana? Ya, cep, cep, cep. Oke, pecut ya. Sambung nih, anu. Sing. Nyambung, aduh, kan, gue ini sambung. Hah? Ini sambung ya? Tuh, tuh. Itu apa tuh? Tuh, sambung. Jalan gento. Turun itu. Yang malih benjang. Iya. Hah? Masih ya? Mana mau ada ya, sahabat siap gitu. Siap, pasti itu. Jadi mana balas dendam. Berhadapan teman tuh. Berhadapan teman. Berhadapan. Berhadapan teman, berhadapan. Buka. Beli, Den. Den. Buka kalau sudah. Orang ya demen ya. Awal goyang itu. Nah, nah. Akéhnyané 50.000 rupiah. Taler saking Ni Komang Kasih saking Désa Landé, taler mapunia akéhnyané 50.000 rupiah. Sampun kénten raos saking Wayan Suwarma, taler saking Désa Landé, ngaturang punia akéhnyané 50.000 rupiah. Sampun kénten saking Nengah Petran, taler saking Désa Landé, ngaturang punia akéhnyané 50.000 rupiah. Saking Nengah Budi, taler saking Désa Landé, ngaturang punia 50.000 rupiah. Sampun kénten raos saking Madé Kasmawan, saking Désa Awan, taler ngaturang punia akéhnyané 100.000 rupiah. Malih saking I Ketut Sarwa, taler saking Désa Awan, Ngaturang punia akéhnyané 100.000 rupiah. Mangdéning wateking asurané makasami, sami pada inggih mangdéning rahayu jagat Baliné makasami. Para kabawa yang Danu Antari Déwi. Nah, ini yang semeton ajak. Aku mati, aku mati, ya. Nika kabaos nénten matamat. Ring jero panitia puniki sampunang icéna malih jero kruna mapecutan. Masandekan sampun, duaning Ida lanang istri sampun matamat. Ampura tunangan puniki titiang nunas saring ring jero. Ida dané krama, jero krama désa, maka sinareng sami mangda polih nonton. Mangda polih nonton, ilén-ilén Ida Betara sané kamargiang rahina mangkin. Mangda becik, mangda rahayu ring jeroné, permaning jero krama désa sareng sami ring jeroné, ngwéntenang mapecutan malih. Sakéwanten ring jero Ida dané krama sareng sami, mangda ngicénin margi malih jebos, ritatkala jero krama jagi masiram utawi ngiring sesuunan masiram. Mangda ngabih, mangda mekari pagar betis. Nika sané sampun mamargi utawi tetamian panglingsir. Mangda nénten sané istri ngalintang dados sané lanang, nénten nyumaneran, tur nanging sané kabaos kruna tua, mangda nénten sakadi asapunika. Linggih duwé-duwé sané sampun kasolahang wau. Permaning jero kruna sané nénten Puniki khusus atur titiang ring dané jero pecalang sareng sami. Ring jeroning tunas titiang, atur titiang tanggung jawab ring sajeroning margi sané dadi kawibawané Segara Bali Bos. Punika atur pakiringan ring jeroning permainan ring dané krama sinareng sami. Titiang matur suksma. Prajuru titiang ring atap, utawi prajuru dinas. Sampun. Atur titiang ring jero. Désa Pakraman, Désa Pakraman Langit. Duaning jero ampun usan ngaturang wangi, utawi ngaturang subakti, ring ajeng, ring jero sareng sami, titiang tunas, madep jero, ring Balé Bungkul. Saking Langit.